O, bwyd mewn rhyw hanner awr, Terry. Tydi tatws yn cweith yn barod? 5 munud bach, Linda. O, mae Alun Pŵl Gweinidog wedi ffonio I dasgoffa di fod pasiant Nadolig y capel dy Sul. Wyt ti yn cofio bod chdi wedi gaddo gwneud preseg newydd i'r baban Iesu efo? Ia, iawn. Terry, deffra. Nhw yma, a dos am lle iddyn nhw. Noswaith dda, ta bod os gen I aros efo chi heno? O, sori, met, mae pob adar dros Dolig. Jonathan, Sherry, Danny, Brittany a Nain. Nadolig Llawen, Bob. Iawn, diolch. Nadolig Llawen, de? Dolig Llawen. Hi Iris, ych chi'n I aros dy chi? Be ti'n neud efo fo? Lle mae Barry? Cerwch o ma'r tacla. Derek, cariad, awn ni rhywle arall. Di'r una dal yma. Sortein o llawen. Dymunw Nadolig Llawen, dymunw Nadolig Llawen, dymunw Nadolig Llawen a blwyddyn. Newydd dda. Ia moch. Oh, excuse me, Cogia. Terry! Mae bwyd yn barod! Bwyd yn barod, Terry. Teidi chdi a gwneud y preseb neu'r pasiant. Peidiwch â gofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi chwi newyddion dal o wenydd mawr, ar hwnna ddaw i'r holl bobl. Ken, y lido dwi'n angangal. Ia hwn. Lle da chi isio mynd, sir? Bethlehem. A hynny reit sydyn o si. Os em y bwbach! Reit, dowch ta, ffor' ma. O, dowch! Famalwch, sbiwch. Reit, pawb i'w safleoedd agoriadol. Mair a Joseph, eitha cryd. Mil I dy le. Helo, pawb, digon o sioe. Sut ydych chi? O'n i'n meddwl taw bechgyn oedd bugeiliad I fod. Taw. O, ni eisiau bod yn mair. A fi. Ta well sy'n wedi bod yn hangylion. Pwy gystio hwn? Dwi'n hyd os fod yma gwbl. Reit, a pawb i'w safleoedd agoriadol. Bugeiliaid, tu ôl Mr Lloyd. Ag, action! Air! Medda fo. Bwsiac.
A ffys! Be di ffys? A mir! Mir gan. Diolch. O, lle deithoch chi? Hen hogia? 3 gŵr doeth o dwyran. Ond mae yna 4 o'na ni. Na, 5. Pwda chi. Ti'n abor hein? Ach, dw. Mae'n 3 ohona ni si fod. O pa bresantaeth o'ch chi ta? Hei, a 2 tîm yn byw yn dwyran. Oi, a fyny bach! Ewch ar babi bach na! O, ma! Pam, dad? Ma Herod yma! O, sori bod ni'n hwyr. Di'r cyngor di cychwyn. Lle da chi di bod? O, pa soni di bod i'n bethel ac yn ôl. Hei, gwenwch hogia! Mae'n ddolig! Heri, loeri! A rhyfeddod y seren fawr glir yn arwain yr heol i ni. Reseb y baban, y plentyn bach tirion. A ddaeth yn waredwr i ti ac i mi. Yno'n gorwedd mewn cadachau tlawd. Yno'n cysgu yn drwg. Babi bychan yn fyrenin yn frawd yn gyfoeth mewn stafell llwn. Daeth hwyl y baban a gwynol i'r byd. Deuwch denwch glodforwch. Dewch at eich gilydd a blwyddwch ynghyd. Felin, Halleluia. Tri o'r dwyrain yn plygu ei glin, a'i hoffrwm i'r babi yn ddrud. Ond o, dyma offrwm i ni gan y babi, yr offrwm o heddwch i'r byd. Daeth hwyl y baban a gwynol i'r byd. Deuwch denwch glodforwch. Dewch at eich gilydd a blwyddwch ynghyd. Felin, Halleluia. Noson o ddiwch yn Bethlehem dref. 2000 o flynyddoedd yn ôl. A ni nai heddiw yn dathlu ynghyd y cariad a gafodd y babi ar ôl. Daeth hwyl y baban a gwynol i'r byd. Deuwch denwch glodforwch. Dewch at eich gilydd a blwyddwch ynghyd. Felin, Halleluia. Dewch at eich gilydd a blwyddwch ynghyd. Felin, Teri, Gys i freuddwyd rho fe dda.